Sa pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Huha! Diretso ang dalagan kan mga informasyon asin kan mga programa minapaabot na naman kami maugmang patara-tara sa lambang miyembro kan familia. Martes ngunyan, petsa 24 na po kan Agosto 2022. Okay, 21. Ansa mo yung pagrespetar naman sa lambang miyembro kan familia asin ang pagpagiromdom sa paghampang niyato kaining ka aldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ang sa tuya man na nakakasabay-sabay sa programang Legally Yours GB, si Abogado Bart Raico. Happy birthday tabi isa imo, Abogado Bart Raico. Happy birthday sir. Hali po yan sa staff kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB AM asin sa programang Legally Yours GB. Happy birthday, Sir Attorney Bart Raico. Siyempre, kay Madam Eden Gonzalez, kan Kapitolyo Provincial. Happy birthday tabi sa imo, Ma'am Eden Gonzalez. Aleman sa DZGB sin sa indong lingkod. Tingog kan Banwaan naglalaom na duro-diretso po, dahil nagpalsok, dahil naglipat sa ibang istasyon. Ang mga paraan tabay. Sagkod man kita ng alas 10:30, nin pagkaudto mag-iriba-iba lamang kita sa paagi kan pagbugkaras kan informasyon sa luwas ang news team pading Jomar, pading Jim, pading Al. Aba naman talaga. Good morning dyan sa Saudan kan Daraga. Daraga Public Market. Good morning sa Indo. Kumusta dyan kay Jigs na Misolas? So sa kuyang amigo dyan, si Jigs na Misolas sa Daraga Public Market. Wakawak man ang DZGB. Alas 9, nagdadangog man sinda sa Tingog kan Banwaan. Mabuhay ka mo dyan. Ingat lang tabi. Magsunod sa protocol medical. Siyempre, katuwang tadyan sa Daraga si Renz Luna, sa Ligas si Ans, Buda si Luen, sa Rabay-Sabay, sa Manibela, si Henry Boy Mata, technical control, lan sa kuyang kapartner, Dion Napolis. Me gusta mi, así, me gusta mi. Sa newsroom and yaon dyan, pag-araw kaining oras, diretso ang pag-antabay as it happens, where it happens. National, international. News Manager Mardela. Ang samuya pong malalaoman, the man for all seasons. Me gusta mi, así. Siyempre, sa production center, ang samuya pong Anghel, ang Anghel kang DZGB AM, ang samuya pong AM, Angel M. Mustaza. Ecstasy. Sa IT, sindapon enkargado man, tandem ngunyan, yan na nahihiling po nindo sa samuyang official Facebook broadcast. Tandem dyan ngunyan, si Arven Buda, si Richard. Aba, tingnan mo nga naman, no? May plano ako taod-taod, maiba ka diyon. Kari lalawusan ko ang plano taod-taod na hapon. Duman sa Daraga. Sa Retro Restaurant. Maniti. Hello. Hi, Pogi. Langya ka. Murahin kita. Kamu nga nito ako. Ano nga ni so pangaran kan it's a rest so
Hans Restaurant. Yan. Pinag and Diner. Yan. Hans Retro Diner. Yan. Pinag-feature pati ito ni Congressman Joey na Salceda sa Facebook. Yan. Okay. Ano diyan na hapon niya ang kaduman? Martes bagangon yan? Wala problema. Tulo kaming mag-iriba. Oh. Enough na ni Manuel sa cellphone. Tamilipig sabi ko, tulo kami mag-iriba. Walang ya. Tinakigan si Manuel. Kaya ako tulo kaming mag-iriba. Ano? Yan sa Hans. Hans ito ano yun? Hans Retro Diner sa Daraga. Sa Ilawod, sa likod sa nakan Daraga Bakery. Tabi. Yan. Good morning dyan sa Indo Tabi. Ano? Sige po. Ako po, si Pio Fernandez. Number ko tabi sa telepono, maray na aga, kumpadreng Noel Manalo. Tabi, kumusta na sa familia? Tana, long time no see. Padi, willing mag-iba ako sa imo. At yan, maski mag-iwal kami ni Agum. Okay lang, basta ikang kaibahanan ko. Kumpadreng Noel. Ika na ang tunay. Ako na naman ang gagamiton mong pasangkalan. Kumpadreng Noel. Good morning tabi sa imo, ha? Kumusta na sa familia? Sige, sa mga smart subscribers tabi, 0961-759-0888 at sa kuyang number, that 0961-759-0888. Asin sa Globe, 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Good morning dyan sa Catanduanes. Sa Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kamdorte, sa pinag-abot kan sa muyang puwersa po, talaog kan Bicol, imaging sunasaluwas kan Region 5, marhay na agatabi sa AM Band, AM On Air, live po nadadagog ang DZGB. And syempre sa online, worldwide po yan, worldwide, netwide, nahihiling nadadangog ang DZGB sa samuyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Pakishare na lang po, good morning, hali sa Pilipinas, pakishare ang samuyang online broadcast dyan sa DZGB News Online, tanganing dakul kitang mapaabutan ning informasyon sa inman na kanto po kan kinaban. Imaging sumanga na sa YouTube po tabi, DZGB Ligas, pihanapon lang nindo. Sige, may sitwasyon kaya sa 3rd District, primero duman sa Pier Campiduran, ano? Maray na agad yan sa mga taga-Mauyod, ha? Duman sa Pier Campiduran, ang nag-alburuto, sumaga pasisiring sa Masbate, sumauli. I think there's something wrong. Bakong I think kundi, there's something wrong sa indang pagmanihar kan mga dapat na makauli sa inda. Tilingunin do dyan sa Catanduanes, da ibagang problema dyan, na mamanihar nin maray kan provincial government of Catanduanes, dahil mga araw kayo ng problemang yaon dyan sa pier, nagkukururarat, nagralapiga sa mga gilid kan tinampo, nagugutom, dahil problema. Ang magayon so padalagan kan administrasyon, kan gobernador dyan, sa Catanduanes, kan mga pasahero nahali sa Metro Manila. Dahil bagang reklamo, all is well taken care of and nagsusunod sa prosedimiento na ipinag-imponer kan gobyerno. Sa Masbate, I don't know what happened, tabi ano. Yan. So, sitwasyon po yan sa Masbate. Now, sa lokal na gobyerno man Kampulang, gibaga yun, kaswapon, bakong nakahuro na si Kagawa June Villar, ano, kan Pulangi, siya chairman committee on budget and appropriation, maaram pa kita ning further developments, ano, taod-taod, kung iguan at isu mga kaswal dyan, ang nagbubuto ng informasyon, pinagsasabi na someone is agitating them na mag-rally-rally as in itong so nag-questioner kan budget para sa mga kaswal na ay man naiintindihan so tunay na sitwasyon kung ano nagagamit pa ini mga kaswal dyan sa Pulangi.
Ay, so taon-taon po yan, nataapunan niya to, giraray, kung ano na mga further developments, nakaswapon, nakahuro naman ini si Kagawad June Villar, ang Committee on Budget and Appropriation, matabangan ta, na yaon niya sa Pulanggi, specialmente ining mga kaswal, natibaan ka mo po dyan, nagagamit sa naman gayod, o namin misinformar ka mo, to set the records and the matter straight tabi. No? Taon-taon po yan. We will try our very best na makuha ang tapan ng further development si Kagawad Jude Villar manungod sa siring na bagay. Ano po? Mientras tanto, alas 9:16, kumpadreng Jomar, first district muna kita. Good morning, please go ahead. Sandali pa din Jomar, naputol ano? Yung linya inaayos lang dito. Go ahead, kumpadreng Jomar. Good morning, please go ahead. Salamat pati. Good morning. Good morning sa mga parantabay. May nagkatirama na incident di sa Pirkan Syudad kan Tabaco pa din na nagkaigwak nin problema. Ini matapos na saro sa mga pasahero na uminabot digdi mapakiring sa Catanduanes, uminabot digdi sa May Pier na andar sana antigen. Di antigen baga pa di, ano siya, o yan na pwede siya maglaog digdi sa Tabaco o sa Albay. Pero pagpasiring sa Catanduanes, kahit puhan mo nag-RT-PCR, kaya pa di nalunad sa ferry boat, sa dainin RT-PCR. Ang ginibukan pasaherong lalaki, nagpa-RT-PCR digdi sa syudad ng Tabaco. RT-PCR bagis 24 to 48 hours ang resulta. Ginagaw na so limok-limok tambay kitulong aldaw sa May Pier, sa mga inuman. Pagluwas kang RT-PCR, positibo. Nako. Positibo pa di. Dakulo na, inda konsay nagparaturog sa nakaliis na tulong aldaw na ito. Pero sabi kan mga tagadigdi sa Pier, sa may luwasan, sige sa na ngayang tambay kan digdi konsay dyan mga paragahan. Pagluwas kang, kan RT-PCR positive, Nako. Oho. maray nga ni, siya mismo, Report na positive siya. Good. He's a responsible citizen. Nag-report siyang positive, ano? Di pinick up, Oho. kan ambulansya. Ngunyan, piga-follow up ko, the other night lang pinick up, piga-follow up ko ngunyan kung sa hindi nara. Ini baga, taga-Catanduanes ini. Roger. Ani supposedly, kang enot na mga panahon, an minaasikaso kayo niyo, igwadigding facility na piga ako yung mga taga-Catanduanes. Kaya lang ngunyan, sarado na sa facility kan Tabaco City. Kaya dahil taram konsign ini piga follow up ko pa ngunyan sa mga oras na ini. Roger. Pero pade, naroon sa ipik kang alas, paano siya nag-negative sa antigen, dumasado naman sa dardar niyang papel, o kaya nga siya nakantos digdi, pero positive sa RT-PCR. Igo pa nun, maybe while in transit, ano, baka kung possibilities are endless, kumpadreng Jomar, duman pagpa-antigen niya, ang antigen halos diit na bagay na sa ang problema, ang diferensya kaan sa RT-PCR eh. Kaya recognize nga ni kan gobyerno, hinali na so rapid, itong rapid talagang dodable ito. Ining antigen, di ito na pirma na sa ng kaipuan, garo naman sa naan so RT-PCR. Baka while on the way, duman nag-positive. Diyan pag-abot sa Tabaco, duman na dalikan so RT-PCR, duman na detect. Over. Or baka, sududan didikan mga otoridad, baka luminunod naman ini, duman sa mga illegal na ban, na yun na nag-provide kang negative antigen. Yan, sa rupa na, kay nga ni baga, possibilities are endless. Tibaad kung arog na naman kaan. Ano? Roger, kaya nadidipisilan ngo niyan, tahuruhan daw yung contact tracing kayo. Tutulungan daw pasad-pasadig di sa May Pier. Tapos, mahanapakan van, nanalonadan niya, pura sa mga kasarakay niya duman. Iyo, totoo yan, kumpadreng Jomar. Kung, yung RT-PCR, very, ang ining antigen, very highly reliable na baga. Tayo nga ni pigaw kang gobyerno. So, there's a possibility talaga na tibadigo na naman din nagbadipular.
Roger on that. Yan, oho, sige. Uso pa giraray yan, digdi. Sa tabako. Mismong an chief of police kan tabako na kaulay ko, Mhm. nadakul pang pasistema kang arog kaya, nasa indang pigbabantayan, kundi may mga okay. nakakalusot mang giraray. Yan ang problema. Package deal na kumpadring Joma ng sistema eh. Package deal na through Pero internet. yan, Mhm. ang pag dakulon daan, na-interview talaga si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Oho. na ang pag contact mo duman sa ahente, kaya ba na sa bayad, so negative result mo. Yan, oho, package deal na. Day ka na Naghihirilingan sa Oho. auto na sana, Oho. negative na tulos. Day maning actual na pagduridot ka na dungo. Dahil man pa di, inarako na yung kanso nagkadarakop na pasayro digdi. Roger, nago. Inarako na. Kaya yan naman ang posibilidad ko. Yan, noon na, dahil positive ito sa RT-PCR na, sigurado na nanggad na Mhm. COVID, yung mga kanakasalamuhan niya, kinagkapirang banggi, aldaw, digdi sa may pirkan tabako, buda kung saan siya nagkatulog, Mhm. buda, supig kakaraunan niya, nakarikarehan, Yan. buda sunalo na niya ang bihikulo. Yun na ang problema. Duman na. O bako duman sa sistema na in place kan katanduanes. Duman na mismo Roger. sa tawo. Oho. Yan. Nasa Okay. tao sa problema. Roger. Oho. Nasa duman sa mga mahilig pa manggirari mangontrata. Iyan. Oho. Kinunad. Sige. Oo. So, yun yung pa-follow up pa, kaulay na so ibang mga responsabling tao, as in, nanugama na itataw sa mga sunod, sa mga kulang na detalye, Mhm. matapos itong makuha ka ng ambulansya, dahil ko pa nga tabi pa deram kung sa hindi na rin Mhm. na, pero initially, sabi kan so sarong opisyal na kaulay nakipag-coordinate na sinda sa representante kang Katanduanes digdi sa Pier kan Syudad Tabako. Roger. Sige. Yan ang Sige. report, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa storya hali dyan sa tabako. So, let's make it clear. Bako duman sa sistema na pinag-adaptar as in place na i-implementar dyan kan Katanduanes sa Pier kan Tabako. Bako duman ang problema. So tao mismo na itong sunag positive sa RT-PCR. Sabi ta na nga ni, possibilities are endless. Tibaad kun primero, naglunad na naman ini duman sa package deal baga na transportasyon o ni ang kantidad through internet, online, text, gabos, messenger, Facebook. Offering you, duman sa Manila, offering you package deal, Manila to Tabaco. Eto na, meron ka ng antigen, wala ng aktual na swab o kung ano pa man, RT-PCR, eto nang babayaran mo, kumpleto ka na. So mga naman, mga hindi mo maintindihan, pahit na lunad, yan. Ito sarong possibility yan. Sa negative sa antigen, ng antigen bagay, halos na diferensya na sa nakaan sa RT-PCR, kaya nga ni recognized kan gobyerno ko yan. Pag negative ka dyan, halangkaw ng posibilidad, talagang negative ka. Pag nagka-positive ka nga na dyan sa antigen, dyan sa kaka, i-RT-PCR, isa swab. Pag nag-positive ka dyan sa antigen, pero pag negative dahil na, clear na yan. Iyo baga nga niyan ng recognized na ngunyan nationwide kan gobyerno. Ngunyan, itong so nag-positive, ito ang problema. Anong nangyari? Ano itong so sa imong dokumento? Tunay ito? Or what? O baka on the way, baka totoo man sa dokumento, pero pag lunad dyan duman sa kwan, igoning kasarabay na hindi mo maintindihan, o while on the way, o kung dyan sa tabako, paano? Di ba? So, bakong problema po duman sa sistema na pinag-adaptar kan lokal na gobyerno kang Katanduanes. Duman sa tao, na medyo kaipuhan tang buting kayon, what happened? Nag-positive siya sa RT-PCR, dyan sa kwan, sa ayan na Pakatanduanes tabi ha. Kan magpa-test na siya tabi. Bakong diya sa Pakatanduanes sa pighagad ba sana bagay antigen okay na? Budas duman sa espas, pwede na. Yan na kuan na yan tabi. It's a different thing diyan po sa Masbate Yan tabi, it's a different thing diyan sa Masbate ang problema Sige, taud-taud June, taigo kitang mga hanap buhay. Sakto alas 9:30 taud-taud. Then we'll try to call Kagawad June Villarcan Pulangi. Pagkatapos ng napakarami
daming trabaho. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando D. Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano.
Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NEEDS Wellness Center. Eric, sinya, kaparapulong postulato, pikab, likod, bandang utak. Lungs, buda sa kidney. Mga ilang buwan ka na hindi nagtatrabaho dahil sa mga masasakit mo? Mahaloy naman po, nasantaan siguro. Ngayon, nagpa-detox ka kasama mo si mama mo. Nung matapos mo yung isang buwan, ano yung nakita mo sa pupo mo? Mga kulay green pong nilabas. Gallstones yun. Madami? Dami ko. Ilang araw ka nagpupo ng gallstones? 2. So, nawala na yung sakit sa may liver mo nung maipupo mo yon? Wala na po. Yung pag-ihi mo dati, ilang beses hanggang umaga? 10. Hindi ka na nakakatulog? Hindi na po, mag-aga na. Ngayon, ilan na lang after 1 month? 5. Nawala na ba yung sakit ng tiyan mo? Wala na po. Ako po si Lorna Lustre, taga Daraga po. Nagpa-detox po ako sa NEEDS Wellness Center. After 2 weeks, lumabas sa dumi ko ang daming stone, kaya hindi na sumasakit ang aking tiyan. Maraming salamat po sa NEEDS Wellness Center. Mga kaibigan, ang NEEDS Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Yan, sinyala dapat itamaan sa tuyang mga relos. Philippine Standard Time from Pag-asa, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sige pa no, thank you so much sa buwelta na kita sa programa. Sige tabi, standby muna all units. We have on the line ang chairman po kan budget kan appropriations dyan sa Sanggunian Bayan Kampulanggi. Si Kagawad June Villar, siya po ang chairperson kan budget and appropriations. Manunungod iniduman sa istorya kan budget para sa mga casuals. Tanganing maset niya to ang record straight, ano managad ang sitwasyon na kaini, nasa ano ng level, and assurance na dainin na mawawalat dyan, as in dainin na magkakaigwan ni na further problem, manungod sa mga casuals, maintindihan nindang maraian na budget na yan para sa mga casuals, gunya na taon tabi, as in sa mga maabot pang aldaw. Kagawad June, marhay na aga, si Pio Fernandez po ini kan DZGB. We're on air sa programang Tingog kan Banwaan. Thanks for taking our call, tabi Kagawad. Ang Diyos maray na aga po sa ngamin pong nagdadanog sa DZGB sa imo Sir Pio, sa ngamin pong taga-Pulangi. Diyos maray na aga po sa Indogabos. Ayo po, we're being heard tabi sa AM band and siyempre sa samuyang
Facebook broadcast man, official Facebook page man tabi kagawad June kan DZGB News Online kaya mahiwas mang ang reach niya to maski sa info lalo na diyan sa Pulangi. Kagawad yun tibaan maputol ako pang maridayalan no. Kagawad ano ang development at takaswapon baga na interview ka naman po. Ano nang further development manunungod yan sa budget managad para sa mga job orders niya to. Casuals diyan diyan sa Pulangi tabi, being the chairperson kan budget and appropriations po. Ito pong kasuhapon alas 10 sa aga na itong pong mga job order, almost po siguro mga 401 na mga job order nagduman po sa atubangan kan Sangguniang Bayan para po may ipaabot itong mga inahingan ninda. May mga plakad po sinda na nagsasabi na sana po aproban na itong 1.6 million na inaagad nila para sa job order. Dapat gigibuan po ito sa 34 regular session of the 10th Sangguniang Bayan ng Pulangi na duman po sa OBME, wala man po duman itong mga job order na ito. Pero po tayaon na po sila duman, nag-uron po kami mga councilor, kaya rebanan po ang samong vice mayor na kung pwede iguan na sindang focal person, duwang focal person na maglaog duman po sa Sangguniang Bayan, at least masabutan mi kung tano ta nagduman sinda sa opisina, tano ta nagprotesta sinda regarding doon po sa 1.6 million. Ay, opo. So the main issue kan sa indang pagpasirig duman is itong budget para sa mga job orders. Job order na 1.6 million. 1.6 million. Opo, ining 1.6 million tabi kagawad June, ano po ini, naka-alokar na o i-appropriate pa lang para sa mga job orders? Over. Bali po kay itong 2021 budget, ini po approved na para po sa terminal leave pay ni Alfredo Mariscotes. Ini po kaya si Alfredo Mariscotes, ang Municipal Agricultural Officer, nagtaon na po siyang letter of intent na ngunyan pong June 2021, ma-resign po siya sa Municipal Agriculturist. Sa ngunyan po, August 6, nagtaon po siyang surat, duman po sa SR, na dahil na po siya ma-resign. Kaya po itong 1.6 million, bali po isa-supplemental me para po sa mga job order, duman po sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Ay, yun. Napakalinaw tabi palang kagawad yun, ano. Ining 1.6 million, supposedly, gagamiton kunta na parang sa separation payment ni Mr. Mariscotes. Duman ito na i-appropriar kan sanggunian kan nakaging taon. Ngunyan pong taon. Pero inaproban mo ini kahit pang sarong taon para po na-aproban yung annual budget kay itong 2021. Yes, because ang sistema, ma-aprobar ka mong budget para sa next fiscal year para sa taon ng ini. Okay. Yes po. So kan 2020, naalokar na itong 1.6 million para duman sa parang separation payment ni Mr. Mariscotes. Napatawag po ako ng isang budget hearing, tapos po nakita ko doon na may nakita kong 1.6 million. Tinanong ko po ang aming butiing SRM 05 Ida Reforzado kung para saan po yung 1.6 million. Sinagot po ako ng ating butiing officer Ida Reforzado, intended daw yun po sa terminal leave pay ni Alfredo Mariscotes dahil si Alfredo Mariscotes po sa resign ngunyan pong June 2021. Yan, so data na ito sa peryodong ito kan nag-inquire ka po, data na ito pwedeng hiroon ta allocated na ito, ano po? Allocated po ito. Kung hiroon taan madadali man kita diyan in malversation. Okay. Yes, now, the problem is nagkaigwanin na komunikasyon officialmente ni si Mr. Mariscotes na dahil na siya ma-dimitir. Yes po. Surat po siya sa HR na dahil na po siya ma-resign as a Municipal Agricultural Officer. Ayun, bilang MAU, bilang MAU. Now, so what happened next? Itong 1.6 million, so dahil na ito magagamit, dahil na nga ni siya ma-dimitir bilang MAU, itong 1.6, ano nang plano ta ito tabi kagawad June? Naman po sa revised proposal supplemental budget number 1 calendar year for 2021, itong pong source of one, PH savings at terminal leave pay, Mr. Alfredo Mariscotes. So uses po, use of fund mo yan, nilag po sa
opisina kan sa mong mayor, Andy Ariel Marisquetos, other MOE job order. Ini po sa Pulangi po kaya ang pagsweldo bakong parehas, may 250, may 300, may 350. Kinumpute ko po itong 1.6 million. Ito po intended lang po para sa 55 to 60 katao ang pwedeng matawan kay ito as a job order dito po sa Banwaan kan Pulangi. So nagduman po sa opisina sa kasuhapon, siguro po dakulon man na maray, bako lang itong siguro po ang sabi nga po ng ating buting HRMO Officer 5 Ida Reportado, ang job order sa Banwaan po kan Pulangi, nagkataon po na may meeting sila, siguro po mga 401 na job order po ang job order dito po sa Banwaan kan Pulangi. Yan, oo. So mga kuan yan talagang job orders na iguaning dokumento papel almost 401. Ano po tabi kagawad? Opo. Now balikan ta itong sa 1.6 million. Itong sa 1.6 million so savings na ito na rechannel na ito pasiring na duman sa MOOE sa opisina kan alkalde, iyon na ang gagamiton na 1.6 million para sa pagpasweldo kan mga job order na so aabuton sa nakaitong 1.6 million. 6 million. Yep, yan, oo. Iba-iba man bagaan sa indang reasoning pasweldo. Okay. So sa computation mo tabi kagawad June, mga pirasan ng job order ang aabuton ka ito na 1.6. 55 to 60 tapos po mapuon sindang August to December, bali 5 months lang po sinda. Duman po sa 1.6 million na ito. Yan, mga 55 sundo 60 sa ng mga job orders and mga August hanggang pong December. Yan, mababayadan sindakaan. Okay. Yes po. So remaining, halimbawa, na iba pang mga job orders, ano po ang satuya ng plano tanganing masupisyentehan man sinda tabi nin budget bayad tabi? Over. Bali po kito, Sir Pio, ito po talagang 404 na job order. May mga kada department, may mga budgetan po talaga sinda. Gustong sabihin po, nagpakandak po ako ng isang committee hearing last Friday. Tinanong ko po ang ating buting budget officer si Madam Arlene Canyaveral, yung budget na 1.6 million, parang nakaabang lang yun po duman sa 55 to 60 person na pwedeng ilaog kan sa mong mayor niya na taon po. Yan, oo. So very clear itong 1.6 para duman sa na talaga man sa mga JO na nasa irarom kan opisina kan alkalde. Yes po. So ibang mga JO dahil magparadi, taigwa manin budget sa kanya-kanyang departamento. Sa kada department po, nag-alokar man po kami sa 2021 budget, nagabos na job order, igwa man po na ma-receive na sweldo. Sa Presidente Sir Pio mo niya na wala pa mo ang job order na reklamo sa Sangguniang Bayan, na day po sila nakakatanggap ng day ang sweldo. So something must be wrong. Nagamit na naman gayon na misinformer naman ang mga grupo. Ang pagkaharap po Sir Pio, baka misinformation lang po ito nangyayari na siguro nagduman itong duwang focal person duman po sa Sangguniang Bayan, napaliwanagan hindi itong 1.6 po, hindi ito intended duman sa 401, ito po intended lang sa 55 to 60 na job order na mapuon ngunyan na August hanggang December. O di nalinawan na luminipot no supayo ka itong mga Ayos po, yes po. Bago po naghali itong mga job order na kasuhapon na ng presista duman po sa Sangguniang Bayan kan Pulangi, nagparalakpakan po sinda sa mga taga opisyal, mga councilors sa Sangguniang Bayan. Ta kami po sa Sangguniang Bayan kan Pulangi, dahil kami maulang kan pagprogreso, atin pag-asenso, atin pagtaong mga mayora sa mga job order, atin mga regular employee. Ay, ang problema ni dati baad kung biltadaan sida kang IATF, nagrally ka mo. Ano ka ba? Ayun, po. Hindi nasagot. Oras ng trabaho nagrally, dahil malang itong itsari mo, Officer 5, dapat oras ng trabaho. Sinabihan ito na dahil sila magrally, ta oras ng trabaho. Buda su violation pa kang IATF rules. Pandemic baga, hindi na problema ni kagawad yun. Bahala na kayo sa buhay nyo dyan. Ay, hindi ko na yung problema. Basta po yung dalawang focal person, pinapasok ko po doon sa loob ng Sangguniang Bayan. Nasa chairman committee appropriation po. Talaga po siguro sa akin nakatoka yun. Kaya po yung dalawang focal person, pinapunta ko, pinapasok ko po sa loob ng Sangguniang Bayan. Ay, lesson learned. Magtanong-tanong muna sila bago sila magrally-rally paggamit. Mario Joseph naman, no. Relax lang sila. Kagawad yun. Nagamit siguro, sir. Kagawad yun. Nagamit man sila o hindi. Anong pahayag mo para sa mga taga-Pulangi? Go ahead po.
Sa gabos po mga job order na nagrally po kaso hapon na nagduman po sa Sangguniang Bayan Ganpulangi. Kami po sa Sangguniang Bayan Ganpulangi, may hinagad lang po kaming datos duman po kay Madam Ida Reprosado, tapos kay Madam Arlene Canyaveral. Anytime po na maitao po itong datos sa pigagad kan opisina kan Sangguniang Bayan, anytime po sa sunod session regular, itong 1.6 million approve po ito. Okay. Thank you so much, Kagawad June, for taking our call. Salamat, mabuhay katabi. Ayun, naputol na, inabot na sukan. Kananta eksakto sa kuan sa 5 minutes. Naputol na. Ayun, baka sabi ni Kagawad Jun na pinutultan ng bigla. Kagawad Jun, naputol tabi. Thank you so much po, Kagawad Jun, ha, sa oras and sa pinagtao mong informasyon. Kagawad tabi, salamat and keep safe tabi. Thank you po, thank you po. Okay, sige mga tugang. So yan po ang istorya dyan sa Pulangi. So all is clear. Tabi sa Pulangi na Mario Joseph Mamano. Itong sa mga job orders, tabi, sana po naliwanagan na nindo na itong 1.6 million intended kunta na ito para duman sa terminal leave na kan sa indong Municipal Agricultural Officer. Si Sir na Mariscotes. Nagpaabot na ning intensyon na madimitir na masiparan na sa trabaho. Ngunyan ko ng taon. Ang problema, siyempre, naalukar na ito. Terminal leave na yun Naalukar na ito. Dahil na ito pwedeng hiroon pa for any other purpose for which is intended. Madadali kang malversation. So, dahil na ito na 1.6. Ang problema, igwaning komunikasyon naman si Sir na Mariscotes na dahil nangaya ko terminal leave. Kaya, itong 1.6, dahil managamit, maging savings na ito. So, savings na ito, na i-rechannel naman kan sanggunian para sa MOO man kan opisina kan alkalde. So magagamit itong 1.6 million na ito para sa mga poko mas o menos 50 mahigit sa ng job order. Depende sa indong mga sweldo, iba-iban sa indong mga receiving sweldo. Kinumpute ito, makakatapod sana sa mga 55-60 mga job order. So iba pag mga job order, igwa manin poko mas o menos 400 gayud yan. So ibang mga job order na naka-assign sa man iba-ibang departamento, don't worry, taigwa man ka mo nin mga budget sa kanya-kanyang mga departamento. Pigahagad lang sudatos kan sangguniang bayan and it will be appropriated at asayin da baga minaagi ang sistema kan pag-alukar nin mga budget asin pag-aprobar susug po sa mga nakapalaman sa provisiones kan local government code and other related and supplementary laws sa pag-aalokar nin mga budget. So yan po sa Pulangi ha. Sana po, yan na po ang development, for the development sa istoryang yan. Minutos bago magabot ang alas 10. Kumpadreng Al, marahay na aga please. Go ahead na. Yes, marahay na aga tabi. Pwede, may crowd control man, as in open air man, ang Highlands Park, digdi sa Barangay Estansa, manungod sa issue kan social distancing. Ini ang reaksyon ni James Tawag, ang marketing officer digdi sa Highlands Park. Kasunod kan mga informasyon pa, may kinaraman sa mga komento sa social distancing daw. Digdi sa lugar na ini na talagang didag sa aning tao, lalo pag maray ang panahon, lalo pangunya na bulanon, maski nga ni kasabang gina naka-operate. Ara mo pa ding prinatakang prino. Kan Domingo, naistorya ko ni Kaswapon sa Bicol Target. Kan Domingo hapon, pasado las 5:30, nakatukad ako dyan. Na-experience mo pala. Para istoryahan sana ako. Pero pagtampara ako, talagang magayon. Maray baga. So mga auto nakaparada sa sarong gilid, hipid sinda, hipid. So motor may paradahan. Inot tanahin ko, puting truck. So demolition team. Natimingan mo wala ito? Anya ako. Mabilang kitang oras all daw. May problema. Nagka-problema itong banging ito mismo? Nagka-problema. Dayo gari ako naglog na naman. Natakot ako. Tatibad makasabay ko sa demolish. Baka maipit ka duwan.
Siya ko may problema. Human ang gada. Wala ganda. Ikaw pala ng team leader naman si Andy. Si Sir Andy. Naka full battle si Sir Andy. Parbilia. So sa imong Primohon. So twin brother. Pero aram mo. Inspection pala, inspection. Inspection duman sa napustuhan mo. Iyo, it is well within and this jurisdiction. So trabahong ito. Okay, sabi ko nagka-problema talaga. So daing mga permit na stalls ba kung sumisibis mismo? Linaw, tayo Misibis Misibis Incorporated na. Saro man sa natabay mo na sa Highlands Park. Yan, Gigay mo lang na Highlands Park. Itong area, igwaning business permit. So area, sumag-operate sa Highlands Park. Correct. August 12, inisyo sa business permit. Garuman sa nabagan SM. Subilog na SM, may lisensya. So mga stall, responsibilidad ba nito magkuanin barangay permit? Individual na. Individual na. Iyan so nangyari. Bako mismo itong sa Highlands may problema. Sala, so primerong informasyon. So Highlands mismo may problema. Yan. Doon na may mga, ano man pala sa business permit, may mga kondisyones man iyan. Yan, na dapat, sabi nga ni James na tawag, one month and yaon naman sa mga kondisyones na dapat makumply paman kan Highlands Park. Ya, Buda, soft opening pa man. Yeah, soft opening. Testing pa man sana. Testing pa man sana, okay. Yun na ito sa nangyari. Di, yaw ka pala naman kan puminosisyon si Sir Andy. Dahil ko man nahilig na ta, kuwan sana, ibang tuyo. Iba pala. Ito pala, dara-dara sa closure order ni Sir Andy. Pinareceive kay James. Buda nag-uli ako tulos na nagtagiti. Andara ko sa motorsiklo dahil ba na kong four wheel? Di ako may problema yung mananggad. Closure order pala. Dapat ang pinaklose so stalls. Stalls. Sa nangyari? So nangyari, buminuhi na sa social media. Iba-iba ng interpretasyon. Pinaputok na kibaretang malalain. Ako kasubanggi, dumi naman talaga ako. Iniling ko sitwasyon. Sarado. Tayo pala, may duman na, may business permit naman. Iyo, pero yan, tama. Duwang stall talagang may business permit. Dahil man ito pinakiaraman. So, pero nagdesisyon na sa Highlands. Sarado nga nalugod. Taganing all clear. Kaya nga yan aldaw, uto na sa 16, yaw na naman sa engineering, city engineering. Amakon ito nin requisitos. Ano kung sila digdi sa istorya yung nakuha ka subanggi, yan sa engineering, may mga requisitos talagang di sila dupon kay kaisipan. So haros dahil mo na makumplihan. Uni nga ning so pigapod na grease trap. So pagkuhan kan mga lana. Yan. Nag-uulok na sa nakarga sa bangin. Yan, kung anong grease trap? Yung palang pangsara kan lana. So duman sa paghugas. Dapat duman sa ugasan, igwa kang pansara kan lana. Yan. Iyo, tanganig dahil magbara. Sa imong tubo. Kapag dahil kang grease trap, dahil ka aprobaran kan sa imong business permit. An susugon ko ta na, ining mga nagkukang business permit, suduwang pinag-tawanin na business permit, kung ano so pinag-kumplihan ka ito, iyon sa indang basihan. Yan, ito. Actually, bigyan kami comply naman. Kundi, siyempre, gobyerno baga, may proseso. Roger. Kung sagod na rin ang proseso, anaton tata, nga ni, makabalik kita naman pa de. Iawin ko sa imo. So, parking fee, may mga nagkokomento baga manangod sa parking fee. 30 pesos? 30 mananggad. So, kotse, kung auto ang daramo, sa tuyang motor man sana, 15. Kung ilalaog mo duman sa compound. Tapos may regular entrance fee man na 30. Pero duman ini sa mga edad 15 sa kod 59. So allowed kan gobyerno na magluwas. Biga po diyan na regular customer. Ngunyan, so senior citizen, so PWD. Natural. Gusto man magkaparos-paros dyan.
may discount man. Sige, sige. 20 pesos man sana. Aha, sige. So aki, kung gusto man nila kaulaka niya aki, pero kung ang aki, limitado sa 8 years old to 14 years old, tamawal pa mga bagas mga aki. Pwedeng pala kung so aki 8 to 14. 15 pesos man ang bayad. Pwede pala ng 8 anyos pa itas hanggang 15. 14. 14. 14 to 14 years old hanggang 8 years old pwede. Okay. Pero so 7 po ba na pwede talaga? Ay na pwede. O kaya pala ko kung nahiling duman ng mga aki pa, sabi ko nata daw, ito pala inallowed, tinugutan 14 years hanggang 8 years pa na range kang edad. Okay, sige. Manyan duman sa pagkukubrama sa entrance fee ito, bada sa parking fee. Natunugan tang istorya, may ariglaron pa man na ororon so council, dyan sa estansa, tapos so management. May chairman sa barangay para sa maintenance man. Tarabang tabang kaya sinda sa pag-maintainer bagagan. Simba sa kalinigan dyan, nakasupis in order. Buda primero, pribadong negosyo, igasin ng diretsyo na makapag-raise magkan income. Ngunyan, kung ang maimponer kan parking fees de barangay, iba yan. Pero kung man sila ka, kung duman sa laog kan compound kan Highlands, it is well within their right and authority. Private na ito. Private na ito. Negosyo negosyo. Pero kung halimbawa sa barangay, maimponer ning parking fee duman sa tinampo sa gilid ko iba na yan. Ibang ororo na ito. Okay, sige. Anyway, itong balikan tayo itong social distancing, may crowd control man sinda, 600 persons sana per hour. Ang tig-allowed, maiwas bagay ito. 600 lang ang maximum per hour dapat yaon sa laog. Tapos ang lamesa, nagsunod mangyari ka na IATF rules na ang kada lamesa dapat ampangan sana. Di computed din da so total land area and so minimum social distancing computed din da 600 sana ang maximum na pwedeng maglaog dyan at a certain time. 1 hour. 1 hour, yan. Okay, kaya sige. Kung may iba ka pa di tabi, ampangan sana ka mo. Dahil man pigsasabing pwede ka magtaning. Duman sa laog, ampangan sana. Ampangan sa sarong table. What happens sa luwas, dahil naning pakilabot ang misibis dyan, ang Highlands. Naman labot naman ang misibis, dawan sa mga madiklom na lugar. Dahil naman labot naman ang Highlands. Nahilig ito sa pamusong gapo, duman na taguan mananggad. Inda, tayo ko ito. Duman sa walang patukan pa siris. May gapo mananggad pa ding Dahil ko na ito nariparo kasubang kita, maliwanag na. Sa gilid tinampo, nakulaw na gapo. Uran-uran baga. At wala magi mga tao. Sige. Sige, kada na oras na ako duman. Anyway, tabi ba din? Yun yan ang follow-up kan in istorya na ini. Abang sana kung narin garay mabukas. Pagkatapos kay itong SU 16 na yaon pa sa engineering. Nag-follow up kan mga requirements sa business permit. Roger, sige. Follow up, Alang Maria, DZGB. Thank you so much, Padingal. Maiba kita dyan naman. Ay, gali doon magta sa HR sa daraga. Habil ta po ang programa. Baka init yung araw mo. Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na
may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salcera ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salcera. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan
sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:06. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Positibo sa COVID-19 si AFP Chief of Staff General Jose Faustino. Iniyan kinumpirmar ni AFP spokesman na Colonel Ramon Zagala sa pagsasabi na si Faustino nabatunayan na positibo kasunod kan antigen resulta. Sa iyang ipaniliwanag na si Faustino nasa isolation naman ngunyan, mantang ang mga close contact kay ni ipinapairarom naman na sa testing, tanganing masiguro kung sindaan na ulakitan o daikan siring na helang. Itinagdag pa man ni Zagala na daiman mamaghadita dahilan tamaygpita na pigbabantayan ang salud ni Faustino. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Taste better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para
para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtitios na estudyante. Ako Bicol Bucket List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnola Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnola Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnola Juice at Philnola Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na, kawawang batay, lubo, hiniga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamilipa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June 10:15 Pilipinas. Ito po muna ansa, sandali lang. Taigo kitang traffic advisory. Inusupig para hanap ko talaga. Tangunya na ini 24. Diyan na alas 11 tabi nin Banggi. Sundo alas 4 rin maagahon sa aga, Agosto 25. Magkakaigo po nin traffic pagtatrabaho dyan. Dahil lang sa pagtatrabaho, hahalion na bagay itong sudakulaon na marker. Diyan sa Santo Domingo, so Linderos kan Santo Domingo, Boda, Ligaspi. So haluyunon bagang kuan na dyan marker, kuan na yan parte nan kan historikan Albay, kan Pilipinas. Yan na dakulaon na yan na boundary marker dyan sa Santo Domingo. So may marka baga yan, welcome to Lidong, Santo Domingo. Gagabaon na po yan as part of the road clearing program kan Department of Public Works and Highways. In fact, so dyan nga ni sa 3rd District, tinarangkas naman, so boundary man kan Ligaw, Buda, Ginubatan, tinarangkas na ito, mga panahon pan kang Kastila, Giniribo mga matitindi na, so mga apog pa nga niyan pakagibo, mga solido na mga boundary marker, igwa pa nin mga nakasurat doon, mga inscriptions, kung ano-an mga importanteng detalye kan pagpugtakan mga boundary markers. So mga uru-arko baga, yan tabi ha. Sungunyan sa Santo Domingo man tabi, ina boundary kan Santo Domingo, Boda, Ligaspi, iyon ang gagabaon, taon-taon na alas 11 nin pagkamatanga, sundo alas 4 nin maagahon, the following day, August 25. Kaya sa mga motoristas tabi, paki-take note na lang yan, likay-likayan mo na lugar na yan tabi ha. Diyan na matangang bag alas 11 mapuon yan. Ads, good morning. What's happening? Please go ahead, Ads. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, dawa na padagos pa ang patakot na dara akan pandemyang COVID-19 dai man napugulan kay ini. Ang 9th Civil Military Operations o 9th CMO Batalyon na sa Bicol sa pagtabang sa mga komunidad na nadidipisilan darakan nasambitan ng krisis pansalud. Sigun sa 9 CMO Kagapay Batalyon na ikondusir na ninda ang ikapitong rangkada kan sa indang mobile community pantry na sarong programa kan tsokolate at pandesal o TAP para makataonin mga ayuda sa mga komunidad na sa ngunyan apektado man giraray na pandemyang COVID-19. Mas parteng nakaresibin naman ang mga residentes kan Barangay Sagpon kan Legazpi City kung saan man lain-lain na ayudang nakonsigir kan mga ahensyas de gobyerno na kasabay sa top sharing na sana kan mga dilata, mga grocery items, mga gulayon, hygiene kit asin mga sinakunin bagas an ipig panaunin da sa mga residentes kan nasambitan ng lugar. Sigun kay Barangay Sagpon Kapitan Gibson De Rios, dakulan pasalamat tinda sa TAP asin man sa 9th CMO Batalyon dahilan sa nasarusinda sa mga napiling barangay digdi sa Kabicolan na matabangan durante kan panahon kan na pandemyang COVID-19. Sa pangenot kan na 9th CMO Batalyon nagtaonin promisa ini na ang mga iba pang mga lugares digdi sa Kabicolan lalo naman digdi sa probinsya kan Albay, yuman ang sunod nindang bibisitahon tangani na makapagkondusir pa asin may padagos pa ang siring kining klase ni na mobile community pantry tangani na matabangan man ang mga residente sa sagud sungunya na nagtitios pa. Ika anong na-receive mo? Kape o tsokolate o pandesal? Sana both. O doon sa civil military operations, paano ini kan versus armadas? Ade? Yes. Sige-sige pa pala ng community pantry. Pero padagos pa. Nahiling ko digdi sa mga retrato bagad. So mga naglilinya, gari durukutan. Iyon problema. May aki pa nga ni nakaiba o irakman. Iyon nga ni. O digay ditong mawalatan sa kuan, sa harong. O, baka wala man agad nakaibahan kaya nag-iba na sila dyan. O si May Utuma nakalinya. O uni o durukutan o Isus Mario Joseph. Mapakikuan sa ano ni sa ano ini CMO Civil Military Operations Unit kan yes, 9 CMO. O 9 CMO pakikuan niyan kung pampasinda sa mga masunod. Pisil. Social distancing. O yeah, sige. Sa tabi, Sir Pio, ang informasyon na liman sa 9 CMO Batalyon sa Kampo General sa Minola. Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans. Kaya istorya hali dyan sa luwan.
Mabuhay ka mo dyan sa civil military operations kan Philippine Army, Persas Armadas kan Pilipinas, community pantry. Turo diretso papalantad. Text muna tayo, mga reaction man. Maraynaga, kumpadring Noel naman. Pading Noel, tabi, so requisitos, pasiring dyan sa Katanduanes, malaog ka duman sa Espas baga ma-download ka ito, tayaon duman so informasyon na hahagado ninda, date of travel, and so destination mo duman, kung pirang aldaw ka, duman sa Katanduanes, plus, i-upload mo Pading Noel, so full vaccination card mo tabi. Tabi ha? Pading Noel, i-upload mo duman sa Espas, so full vaccination card. Tabi? Yan. Yan, sige, tabi. Chikitan, chikitan, tang, tang, ketumbang, bang, ketumbang. Diretso pa kita kan mga istorya. Ano ba pang mga text taon-taon man po? Nasa linya man. Si Renz Naluna. Renz, good morning, please go ahead na. Yes, sa Marinaga tabi Sir Pio, sino Marinaga sa mga parantabay, sa mga tugon niya to nga mga bareta, dakulang pasalamat ka na Municipal Agriculture's Office ka na daraga sa Gobyerno Provincial Canal Bay sa pag-distribute ng mabot sa 500 ka grafted cacao seedlings para itanong digdi sa Integrated Farm sa San Vicente Pequeño, Daraga Albay. Ini bilang suporta man sa programa ni Gobernador Alfrancis Bichara na yung Sustainable Cacao Development Program sa pagkapagtabangan naman yan sa Department of Agriculture, Regional Office Number 5, magin man sa Provincial Agriculture's Office. Kaya ang sangunyan na 500 na grafted cacao seedlings, diniretso dyan sa San Vicente Pequeño, Daraga Albay, sin pinagalaoman, sin hanggang sa distributor man sa iba pang mga sa Banwaan, Daraga. Kaya sangunyan na salamat kan na Municipal Agriculture's Office sa Pengilan ni Manamel Di Matosinho. Dahil lang tatakol ng mga paraoma ang matatabangan kanon ng bida ng programa. Nangunyan pang nasa tawag kita ng pandemya na dapat talaga pabayaan ang agrikultura. Yan ang manigdadabaret at gisalwas. Renz Luna, DZGB News. Salamat rin sa dagdag na istorya. Aram mo yun ang kakao. The best yan. Pag iyan nagbunga na, buda na i-market ni Dugmaray, it's a very promising product. So tabrilya baga? Yan. Worldwide, grabe ang kuwang ka. Grabe ang demand ka yan na kakao. Sabi O Jung, pwede na? Kasya na yan. Sige, tabi. So ibang mga mensahe po nindo, I'll try to scan it na lang, tabi, pagkatapos kang programa. So mga dapat na maaktibaran. Maaktibaran niya to, if not sa maabot na dyan na hapon sa Bicol Target, sa aga naman sa Tingog kan Banwaan. Sa pangarang kang puwersa, salamat kan sa ido pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Yan